C'était quelque part à Marseille, un dimanche bleu, début mai. Le klaxon vrilla nos oreilles au tunnel sous la voie ferrée. Planqué au fond d'une allée moche, près d'une casse auto taguée, surgit un décor de cinoche, un vieux saloon tout déglingué. Au seuil, un marin mécanique scandait « Bonjour !» en s'inclinant, tandis qu'un pantin squelettique secouait ses os en riant. Sur un mur, une plaque bleue lisait « Roy, place des zéros ». En franchissant l'entrée du lieu, on vit arriver, tel Zorro, un vieux gaillard de noir vêtu, pantalon, chemise, casquette, l'œil malin et la main tendue, pour chacun une vanne prête. Roy vivait dans cet entrepôt, inimaginablement plein de moteurs, valves et tuyaux. Il était pyrotechnicien. Inventeur, génie prolifique, bricoleur tout-terrain, futé. Il disait « C'est pas en boutique, je peux toujours le fabriquer ». Et autour d'une pizza à bière, Roy nous a parlé du passé. C'était pas triste ni vulgaire. Au fond, je crois, ce qu'il voulait, c'était habiter dans un film, un western poussiéreux d'époque, où des cow-boys tannés en jean font claquer les fouets et les colts. Après le repas, il m'a dit « Toi, t'as l'air d'aimer la musique ?» En jubilant, il m'a conduit au vieux Hammond électronique qu'il gardait dans un coin planqué sous un plaid à l'abri des mythes. Le vieil orgue tout trafiqué brilla comme dans un cockpit. Il rugit dès que Roy pressa 2-3 boutons très efficaces. Sans se faire prier, il joua un blues, un boogie, une valse. Tout en ne perdant pas un zeste de la farandole des notes, je regardais tout son Far West, joyeux foutoir sous les loupiottes. Là, dans le coin, une maquette de petits trains dans la pampa. Là, 2 fauteuils dorés qui jettent dans le soir leurs derniers éclats. Là, de gigantesques haltères, polystyrène noir et bois. Tout un fatras d'imaginaire que Roy avait au bout des doigts. Et puis il a fallu partir, s'arracher au Capharnaüm. C'est drôle, j'ai du mal à dire pourquoi cet endroit et cet homme, que j'ai vu si peu, un éclair, était évident dans mon être. Je crois que les rêveurs sont frères de tout temps, où qu'ils aient pu naître. Au seuil, Roy dit « Merci mon gars, fais ta vie, te laisse pas faire ». Je garde ces mots près de moi comme un talisman de grand-père. C'était quelque part à Marseille, un dimanche bleu, début mai. Maintenant, Roy est un poème. Il est devenu ce qu'il est.